À l'approche des fêtes, plusieurs sont les acheteurs qui se tournent vers le whisky, une boisson noble dont les saveurs s'apprécient autant que le vin. Mais comment reconnaître un bon whisky d'un mauvais? Si vous ne vous y connaissez pas particulièrement, on a préparé un top 5 du meilleur de ce spiritueux dans cette vidéo. Pour vous connaisseurs, vous n'êtes sûrement pas inconnus à ce premier whisky que nous présentons. Il serait le fruit d'une expérimentation d'une vingtaine de spécialistes en whisky en provenance de 16 pays différents. 20 single malt très spéciaux, dont certains figurent parmi les plus originaux de la collection des chez Glenfiddich, ont donc été réunis pour fournir cette boisson d'exception. D'une couleur or profond marquant, elle pétille déjà sous les yeux et pourra sublimer n'importe quelle table grâce à sa magnifique bouteille. Le nez est fruité avec des soupçons de fleurs de pommier, de fruits d'été et de poires mûres. Un bel équilibre entre les notes boisées, du chêne, la vanille riche et crémeuse, le sucre d'orge et une pointe subtile de réglisse et d'épices. Pour la première gorgée, vous aurez de belles notes de vanille boisée, aussi douces qu'une barbe à papa, ensuite complétées par des amandes grillées, de la cannelle et une pointe de tanin frais. La finale est quant à elle longue, toujours accompagnée de douces notes de chêne. Ce bourbon est dit unique à bien des égards, mais principalement par son goût qui est un peu plus sec que les autres whiskies. Ceci s'explique notamment par la recette qui remplace le seigle par le blé, une production en small batch et un vieillissement sans durée déterminée. Sa teneur en alcool est également légèrement plus élevée car de 45 degrés. D'autre part, le terme whisky noté sur la bouteille est orthographié à l'écossaise et chaque bouteille cubique est scellée à l'acier rouge. Autant vous dire que la bouteille pourra magnifiquement trôner sur votre bar pour compléter une belle collection. Il s'agit d'un bourbon du Kentucky, encore artisanal, élaboré par la plus ancienne distillerie des États-Unis et la seule à pratiquer la rotation des fûts pendant le vieillissement. Du côté des saveurs maintenant, le nez ample révèle des arômes réglissés, boisés, vanillés, légèrement brûlés et caoutchouteux. En bouche, on retrouve une saveur bien équilibrée où on reconnaît la vanille, le caramel et des notes fruitées. La gorgée est plus douce et nettement moins amère que d'autres. La finale sur la peau de pêche est quant à elle longue et lisse. Elle est souvent une référence, cette bouteille tient son nom de son vieillissement de 12 ans en fût qui abritait auparavant du Xérès et du Bourbon. Il résulte d'autant plus d'un mélange unique de whisky, de blé et de malt provenant de toute l'Écosse afin d'en faire un des plus prestigieux blended whisky au monde. Élaboré dans l'une des plus anciennes distilleries du Speyside, le single malt Stratisla est au cœur de cette composition et lui confère élégance, richesse et notes fruitées. Dans chaque gorgée, vous retrouverez un goût riche et généreux, sublimé par des fruits du verger croquants et de bruyères sauvages. Sous sa belle robe ambrée, vous aurez plaisir à sentir des arômes fruités ainsi que des notes florales et miellées. Après une dégustation crémeuse en bouche, la finale est longue et riche. La teneur en alcool est de 40 degrés et sa consommation se fait idéalement sec. En revanche, rien n'empêche d'ajouter un peu d'eau fraîche, plate ou gazeuse. Les dégustateurs professionnels le font fréquemment pour libérer les saveurs du breuvage. À l'aide d'une sélection de fûts et de la méthode de distillation préférée par George Smith lui-même, ce scotch offre la saveur riche et audacieuse que vous attendez de The Glenlivet. Ce whisky pâle et doré présente un nez avec des notes d'orange, du caramel, des notes d'allumettes frappées et de raisin sec au chocolat, mais aussi des gouttes de poire, un saupoudrage de cannelle douce, de chèvrefeuille et de bois de senteur. Chaque gorgée explose avec des saveurs de caramel et de poire qui sont accentuées par une finale longue et douce. Les saveurs subtiles et fruitées qui font la renommée de The Glenlivet font de ce scotch un whisky à déguster pur ou avec un peu de glaçon pour faire ressortir encore plus les notes agrumes. Dans l'ensemble, il peut être légèrement sucré, mais avec un peu de glace, sa douceur pourra s'atténuer pour vous laisser apprécier ses autres saveurs. D'un bon rapport qualité-prix, c'est un whisky qui peut s'apprécier tant pour de petits que grands événements.
Le pari ici, c'était de produire un whisky léger et il est réussi car cette boisson est relativement fraîche. Elle a d'ailleurs été vieillie pendant au moins 7 ans dans des fûts de Bourbon pour donner au nez un parfait équilibre entre des notes florales et fruitées. Clairement jeune et légèrement malté. Le fruit se compose de pommes et de poires et des notes de vanille, absolument dépourvues de toute autre épice. Après quelques instants, la noix de coco émerge en bouche. On a donc un joli mélange, l'attaque est plutôt légère, presque aqueuse mais affiche rapidement du caractère. Encore des fruits blancs mais maintenant avec des épices douces et des notes claires de vanille, un peu fleuries aussi mais très propres. La finale est un peu courte avec une vraie sécheresse et encore une fois avec la saveur de noisette sur le dessus de la bouche marquée par des notes d'herbes fraîches. À déguster avec des glaçons ou pour préparer un bon cocktail, c'est une bouteille qui vous promet de belles surprises en bouche. Et mieux encore, il n'est pas cher comparé aux autres. Et c'est ce qui termine notre top 5 des meilleurs whisky. Le comparatif vous a plu, alors n'hésitez pas à aimer la vidéo, à vous abonner à la chaîne et à activer la petite cloche pour être notifié à chaque sortie d'un nouveau comparatif. À très bientôt!